zadaję pytania. Czego? I sam chciałem taki być. Dlatego rozbiłem skarbonkę i przez długie godziny chodziłem sam po mieście. Wszyscy się ze mnie śmiali, gdy pytałem o sklep z magicznymi rzeczami. Aż wreszcie... Co wszystko zepsute naprawia. Do widzenia. Eusebiuszu, i on nie nazywał się Hood. On nazywał się Houdini! Prawdziwy mistrz Houdini! To wszystko zepsute naprawia.